ANC ayisamkelanga isigqibo sokulahla komququzeleli wekomiti yolutsha lwalombutho kuzwelonke iNational Youth Task Team uSibongiseni Besani. Usosiba jikelele we-ANC uMnumzana Ace Magashule uthi bafuna uBesani abuyele emsebenzini wakhe ngokukhawuleza. Lokabhesane ugadlele phansi izixhobo zokusebenza kwiveki ephelileyo kulandela uthotho lweengxelo zamajelo endaba ezithe zakhutshwa yesezimbandezelweni ANC Youth League eLimpopo, KwaZulu-Natal naseFreystata. Kambe ke bebenyasha ngokukodwa uJaji Daya Pillay ngesigwebo sakhe kwityala elijikeleze obesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Kaloku ukhuphe isigunyaziso sokuba anqakulwa avalelwe ukuba ngabe uzalele endle kuthi gqiqhaphu kudla phakamileyo yaseMgungundlovu ngoMeyi. Kanti ke ikomiti yokusebenza kwansuku zonke i-ANC inqubanisa inhloko ngelizama ukushukuxa lo mbandela siyathatha isigqibo sokokuba amalungu ophiko lolutsha lwe-ANC abuye nganeno kwizenzo ezitenxileyo kwisimilo ngaphambi kwale nkomfa yabo kazwelonke elindwe ngamehlo abomvu eyakuchopha ngoMatshi. Ndingu-Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eRhawutini.